Honna'n uchel, chwilio am Dan Hawkins. Dan Hawkins, trai da, mae'n rheoli dda mewn i'r cwrt Cosby. Lewis Walsh yn ei wylio fo. Hawkins, mae yna i Amen! A mae Ben Amen wedi sgorio i roed Hwlffordd ar y blaen ar ôl 10 munud yma yn Sir Benfro. Gwaith da gan Dan Hawkins a'r croesiad at y postyn pella. A Ben Amen, mae wedi sgorio tair yn barod mewn cystadlaethau eraill tymor yma, a fo sy'n sgorio gôl gynta Hwlffordd yn y gyngrau'r tymor yma. Fawcett, chwilio am Ben Amen. Ben Amen ar ymyl y cwrt Cosby, croesi honna tu ar canol, Corey Shepherd, a mae honna wedi mynd i gefn yr hwyd. Corey Shepherd yn mynd â'r tîm cartra ymhellach ar y blaen yma. Da ni bron wedi chwarae 20 munud ar ddôl y bont. A Hwlffordd ar y blaen o 2 gôl i ddim. Y croesiad yna o'r dde gan Ben Amen a Corey Shepherd yn y canol. Yn gosod honna'n hawdd i'r gornel isa. Liam Walsh. Chwilio o Lewis Rhys, mae hwnna'n cael ei rhangipio gan Corey Shepherd sy'n newydd roed Hwlffordd ymhellach ar y blaen. Ben Amen i mewn i'r cwrt Cosby, mynd i hun! A Ben Amen bron a cael i ail heno ma'n fanna. Gwaith da yng nghanol cae gan Hwlffordd yn rhangipio'r meddiant. Honna fymryn heibio'r postyn. TJ Craven, capten Met. Cael ei fwliodd ar y bel gan Amen. Greg Walters, Ben Amen. Fawcett mewn i'r cwrt Cosby. Grysa coch yn ei amgylchynu fo. Fawcett yn hawdd i Absalom rhwng y PSD Met. Sodi at Lewis Rhys. Hon am fler gan Met, mae gan Ben Amen. Amen, torri tu ar canol. Corey Shepherd, a honna fodfeddi dros y trawst yna. Corey Shepherd, mae eisoes di sgorio un heno yma. A bron iawn iddo fo gael i ail. Golia gan Ben Amen a Corey Shepherd yn gwahanu'r ddau dîm. Mae hwnna'n gangymeriad, a mae Jasper Payne o fewn eiliada yn yr ail hanner yma. Wedi tynnu un yn ôl i Met Caerdydd. Sam Jones yn ceisio cael y gorau. Sam Jones yn gwneud yn dda. Mae'n ôl. A mae hwnna wedi mynd i gefn yr hwyd. A Ryan Reynolds yn sgorio i ail gôl tymor yma i unioni pethau i Met Caerdydd. A dyna ddechrau i'r ail hanner yma ar ddôl y bont. Corey Shepherd. Mi oedd hwnna'n agos. Ond Celyn Absalom yn y lle iawn. Dylan Rhys, canfod Ben Fawcett yn y cwrt Cosby. Fawcett yn troi, ond mond yn gallu canfod yr hwyd ochr yn fanna. Dan Hawkins ar rediad. Ben Amen yn mynd i hun! Ben Amen heibio'r postyn. Gwaith da gan Hawkins a'r basna mewn i'r cwrt Cosby. A bron iawn i brif sgoriwr Hwlffordd y tymor dwytha. Sgorio unwaith eto heno yma. Dan Hawkins. Os na gyfla yma i Hwlffordd. Alaric Jones yn mynd i fewn ar y postyn pella na. Dim trosedd medda'r dyfarnwr. Corey Shepherd ymlaen. Dylan Rhys yn uchel. Craven yno i glirio. Mae yna ffrio rhwng y ddau gapten. Mi nath Dylan Rhys luchio'r bel na yn syth ar CJ Craven. A cerdyn coch i Dylan Rhys. Capten Hwlffordd wedi anfon o'r maes ar ddiwedd y gêm.